przychodzi do mnie, puma smyk, trzeba mu przeświecy, jedną mnie długą wodę przybyć do kościoła. Ludzie zaczną przychodzić, a tu jestem niegotowy. Zapyta synowo była inno. Momo, co wy chcecie od Marysi? Jo, cieszę się z taki bratowy, jest dobro i miło. Nie godoj, ładnie wyrównaj obrózł. No, co ty wiesz? Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. O, jak dobrze, że moja kumcia idzie. Przysłam do pomocy, bo młode w kościele błogosławiąństwa to nie mogę sykować. Ano tak, żeby to synowo rano wstała, to byłoby inaczej. I o, jak posłom do teściu, to wstawałam przed wschodem słońca i umijałam się. A tu słońce w tyłek parzy, a młode śpią, zamiast stawać do roboty. Mamo, już cię wstoju rano. A ty nie rozgaduj, tylko idź do kumary przynieś ciasto. Jonka, nie ma co się młodą dziwić. Dopiero w tydzień po weselu, to nie mogłeś osobu na dziecko. Ano tak. Dzisiaj wstały rano, łapu-capu, cokolwiek poodrządzały i pojechały do kościoła, a wszystko zostało na mojej głowie. Takie ze szkucne wesele synowie wyprawiła. To mogłoby się łobyć i bez poprawy. W domu jest to, ale nie będą gorsze od innych i poprawiny robią. Ło, jest już ciasto. Przyniosą zaraz talerze i będzie tam go rozkładać. Mało tego ciasta zostało, Momo. O, tyle się napiekło i wszystko wyszło. Bo dobre było. Każdego próbowałam. I ciastecek łocepinowy. Ano, o, jeszcze 3 zostało tych ciastecek. No, ale dobry, to się opiekło. Placki z tatarconu kasu, z jaglonu, ze skwarkomy i z cebulu. To każdy sobie pojadł, bo były pozywne. Kto by teraz jadł na weselu takie plocki? Może goście by jadły, bo smaczne były. Ale teraz to nie takie w modzie. No, bo teraz trzeba pić, bo jakieś to pierniki, jabłcoki, macoki i Bóg wie jeszcze jakie. To mu się sporo gości zaprosiliście na poprawiny. No sporo, bo przecież ojców by po to zaprosić. Starcu druzyno, no i swachny. Co się na weselu najbardziej przysłużyły, no i sąsiadów. Nas chrzestnych ty sprosita. No, no dobrze, że ty woda jesteś i czysto i sąsiadka w jednym. A do tego, no jak ją cię miało mnie prosić, jak ty się tak postawiła? Mówię tu, że gospodarko to mnie stać, a krzyżniaków u mnie kilkunastu i nie zbędę ich byle com, jak to niektóre robią. Ale nie chciałam tyz, żeby mnie Marysia na krzesno zgórowała. Marysia dostała od swojej materię na sukienko i piękno kapo na łusko. O, jako tą piękno! Taką licho kapina, no chodź, kapa jeszcze nie jest tego całkiem kiepsko. A jaki to materiał na sukienko? A nie ma co pokazywać, byle jaki. Tyś to dała Jaśkowi po ziundu koszulo i jeszcze dołożyłaś górola. A jaką pierzyną twoja synowo dostała od matki? A kiepsku, bo widać załowała piży matka i nie wiem, czy deko puchu dała. No na dobrą pierzyną to trzeba z 5 kilo piży i z kilo puchu. No. Ale co się będziemy ich pierzynu martwić? Młode su, to i tak ją będzie ciepło. O, moja druga sąsiadka idzie, choć nie obiecywałam. Na wieki wieku. No. Nie obiecywałam, ale przysłam, bo widzicie, mój się rozchorował, już od tygodnia lezy w łóżku, tylko stękojęcy, że nie mogę jej wytrzymać. A to może go przy jakiej robocie objęło? Było go nacierać pieprzowcową mazidłą i bońki postawić. Oj, co ja nie robiłam? I pieprzowym mazidłem nacierałam i bańki stawiałam, ale bańki to czorne jak smoła. Oj, to nie morw się o niebo, niech tam się lezy i się wygrzywo. Ty mi się przyjdą do pomocy. No, później to mi dosmakuje z kapustą. A teraz to będziemy krajać wątliną. Kiełbaso, kasonko, to ją po weselu w kuborze na kijach porozwiscałą, żeby podeskły. Sąsiadko, ale nie przynoście wszystkich, bo powiadają, póki weselno kiełbasa w domu, to i zgoda w rodzinie. Prawda, u nas jak zbyła się kiełbasa,
to od razu za co niż weszło z teściową kłócić. Oj, oto jestem zgodno kobita. Ale jak my synowo będzie chciała swoje rządy wprowadzać, to nie pozwolą. Ty musisz rządzić, bo jeszcze Zosi nie wywianowałaś. Jo, jeszcze nie wybieram się za chłopa. Jestem ostas, młodziutko jesteś, ale matka już musi myśleć o twoją posagu. No, tutaj, że to teraz krójta to wszystko, tylko na takie małe kawałki sobie była podzielna. No powiem wuma, że jak nie młode nie będą słuchać, to niech se idą na swoje. Oj, nie ma gorszego, jak w jednej zagrodzie się osobkować. Wszystko trzeba dzielić. Kury się mylą, jajka nie wiadomo co je. A myślę, kury to trzeba macać w same korona. I jest wiadomo, które ile jajek zniosło. Ale myślę, że u Waju to będzie zgoda. Bo Marysia cicho, drobno, ale roboty to nauczyło. Może i nauczyło. Ale robotu nie czuchnie, no słuchaj, ze co ci mówią. Bo ciągie to, suchłe. Oj, nie tak umówce ja się wziąć. Pewno, Zebo, jedynok, niewidny, podstawny, a dziewuchy za nią spoglądały. Ale mówią wuma, jak poznał Maryśko, to już na zobu nie patrzy. Jakby jaki urok na niego rzuciła. A może i rzuciła. Mało to sposobów dziewuchy na chłopaków mają? A jakie są sposoby? To bym chciała wiedzieć. O, patrz tam, młodziutka, ale ciekawo. Powiadają, że jak dziewucha włoży chłopakowi do kiesunki ty najbliższy serca skrzydełko od nietoperza, to już i nie to rzuci. Ale jak to skrzydełko zdobyć? Nietoperz się może wkręcić we włosy. Lepiej skrzydełka to nie szukać. A jak przyjdzie chłopak do domu, to posadzić go na łusku, na pierzynie. To pomogło. Moja synowo przyznała się, że tak zrobiła. I Staśka musieliśmy co prąd dzwonić. I co, nie straciliś ta synowu mota bogatu i kawą baby? No kawą baby, ale zdrowia ani moi dzieci nie może donosić. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy moja synowo będzie zdatna do dzieci. Bo to ni cycka, ni moni biodra jak trzeba. A różnie to może być, ale Jolka, cicho, już nic nie godoj, bo widzę, że z kościoła. Pochwalony Jezus Chrystus. Witojta wszystkie razem. A witojta, witojta. Oj, jak się cieszę, że ciotka do nas przyjechała. Oj, Wojciecha zabrakła. To bodaj jego siostra będzie z nami. Ano nie doczekał widok synowskiego wesela. Ale przyjechała za mną wnuczka Rozanka. Ona pięknie śpiewa. Oj, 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 taką dużo dziewczynka jesteś o lalecku bawi. Ale urosła przez ten czas, nie mogę się nadziwić. Oj, to dobrze, siadojta sobie tą gdzieś na ławie. A jo, jak ty ześ się tam wyparadowała, to ją podaj se lepszu, puszko zabiją. No wybiją się, no bo daj sobie chustkę się ozdobię. Ty tak, to wytarę, no. Jak się mota wszystkie razem? A Bóg zapłać. Przyprowadziło młodu od wywodu, a młody daje kuniu. To już jesteś, Marysiu, po błogosławieństwie. Dzięki Bogu długo ksiądz modlił się nado mną. A was, Kasiu, przyglądaliś właśnie od tej ceremonii, prawda? Prawda. Ale ja ty wszystko widziałam, bo siedziałam blisko przepasonia. Marysia po mszy podysła do ołtarza, kląknęła na jego stopniu. Ksiądz ton, co odprawiał, nie zdymął żal, zaro wyszedł za chrystki, stonął na gniu, wyciągnął rękę, odmówił modlitwy
i na koniec ją pobłogosławił. Mnie nie podoba się to, że młodo sama idzie do wywodu. Jasiek powinien klącyć przy Marysi, a nie stoić pod chórą. Nie stoją pod chórem. Widziała. Był blisko ołtarza. Fronek, taki to zwyczaj, że do wywodu idzie sama młodo, bo to przysło matka. Ofiarowała swój wionek mązowi i w pierwszą niedzielę po ślubie ksiądz błogosławi ją na macierzyństwo. A przecież Jasiek dzieci rodził nie będzie. Rodził nie będzie, ale Marysia bez niego matko nie zostanie. No, pewno, że nie zostanie, ale nie jedna to i wionka do ślubu nie umie donosić. Witam wszystkich gości. Witaj. A ty, Jasiu, jak się noc w małżońską stonie? A no, dobrze się mam, bo Marysia stara się o to. A wy? Nie piszczyj ta szatu do siebie przy ludziach. Przepiroj ta szatą brązy i idź ta do południowego obrządku. Nie będę wszystkiego robić fałdnie i boże. Już się w ciebie rumę. Wydaję krowy i dumy prosiątki. Kasiu, ty jak chciała pomóc przy sygowaniu? Tylko uwijaj ta się i przychódź ta, bo już mnie tak w zobudku nurtuje. No, snapij się od kwasu chlebowego. To ci przejdzie. A ty, Kasiu, przynoś ze kieliski tutaj na stół stawiam. No, spij kwas chlebowy. A ty? A ty weź, idź przynieś chleb i doj coś rodzance do zjedzenia. No bo pewnie jest głodno. Doj, doj, niech nie czeka do poczęstunku. A to ja jeszcze wpadnę do domu na obrządek. Oj, tylko uwijaj się i przychódź tacą prądzy ze swoją, niech nam pogro i bombonisto zawołajta. Jonka, a nadała się synowy krowa do waju obory? A gdzie tam się nadała? 3 dni wycała i nie dała kropli mleka, a dostała zapalonio. Widać teście dały i żałowały. Tak się stało. I co ześ tak z nią zrobili? A no co? Kazałam Jaśkowi z powrotem odprowadzić ją do ojców. No, nie powiem, dały inną, ale widzą nie mlecznica. Krowa krowu, Wojciechowo, ale zyco bum, żebyś ją synowo do was nadała. I nie miała powodu tak śpiwać. Nieszczęśliwo wiosna, co ją za mąż posła, ojcowa matula kująco jak oset. Ojcowa matula kująco jak oset. Po kująco moście niewygodnie chodzić, Jaśkowy matuly nie mogą dogodzić. Jaśkowy matuly nie mogą dogodzić. Jo? No, to jestem z natury spokojno, spokojno. Ale jak my synowo będzie się sprzeciwiać, to nie gwarantuję za się. Wesele Wojciechowo wyprawiliście dobre. A jo, jako starszy druzba, ty dobrze się spisało. Przyznajcie. No przecież wstydu Jaśkowi nie zrobiłeś. Ale teraz no nie krąć się, tylko siadaj przy stole. No, a ty idź jak na dom, wstykuj to kapustę, dosmakowuj to kapustę. Chodź, Kasiu, siadaj koło mnie. Tyle na weselu stojęliśmy, to dzisiaj musimy odsiedzić. Pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieku. Jak się modla wszystkie razem. A buza. Mówmy się na razie kiepsko. O, nasze śpiwocki przysły, co my tyle na weselu naśpiwały. A to starsze druzba z krzywą nosą, a to starsze druzba nieraźny. Przecież nie jestem taki kiepski. Nie jesteś, nie jesteś. Ale wesele po to jest, żeby śpiewać. Jeszcze i dziś ci zaśpiewamy. A ładno zwaju para z Kasiu pasuje, ta do siebie ze chocho.
Pewno zapasujemy. Widziałam, że Marysia na ślubie oglądała się do tyłu na druhny. To i uny będą rychło za mąż wychodzić. Mi tam nie pilno za chłopa. Nie ma to jak panu być. Oj, Hela, ty to moc kawalerów, ale za bardzo przewiros. A przecież już moc swoje lata. I Kasia tys. A mnie tam nikt nie chce. To ześ ta z Jaśkiem się nie dogadali na weselu. Niektóre pary jak się zwłuchają, to zaro im trzeba drugie weselisko robić. A może Franek nie wie po co mąż? Tak. Ale się od spachny rozgadały. Wiem po co mu. Ale jestem chłopak porządny. Nie chciała Kasia iść ze mną na siono po weselu? To ją na siłę nie ciągnuno. A będzie chciała pójść dziś, to jestem gotowy. A siono pachnie. Oj ty Franek, zawsze ci się żarty jakieś trzymają. No i ci tam. Kasia my nie obiecuje, a w żołądku mnie nurtuje. Wódki my dać, bo mnie boli żołądek. Wkoło brzucha zawierucha, wielki nieporządek. Oj, no muso już iść do Jaśka, żeby przynosił gorzałko, bo Franek już nie ma żeby trzymać. A wy no swachny i druh, no przysuwaj ta się do stołu, no siadaj ta. No siadać możemy, ale przecież bez młodych nie zacniemy. Nie ma jeszcze młodych, poczekamy na młodych. A do uni posły robić południowy obrządek. To nawet dziś nie mają folgi? W gospodarstwie nie ma folgi. Piątek, świątek, bo obrządek trzeba zrobić. Ja już się od życiu nacharowałam. Niech teraz młody robi. Och, Panu mi Jezus Chrystus! Wybraliśmy się wcześniej, aby co pomóc. O, dopiero rychło kaśta zjechali. Jakby mi sąsiadki nie pomogły, to co, bym się musiała naubijać. Przyjechała z nami chrzestno Marysi, ciocia Felka, no i babcia uparli się jechać. Mama lubi tańcować. Głuchy są, ale muzyko jakoś słyszą. I są my nogi im latają. No. A, kto nie lubi tańcować? Oj, no gdzie ja maju wszystkich posadzą? Oj, my możemy siedzieć, byle dziaby było przy co. Jest przy czym. Gospodyni suto stół zastawili. No, myślałam, że może synowo pokorzę to umieć. Ale jakoś nie rwę się ani do pieczenia, ani do gotowania. To tak od razu chcecie synowu wszystko mu babcić, młodziutko jest. Jak się idzie za chłopa, to trzeba wszystko umieć. A nie mówiłam, że lepiej to panu być, nie ma obowiązku na głowie. Co mogłam, to ją nauczyła. Chlebi się zawsze udawał. Aby nie miał zachalca, to już jest dobry. O, nareszcie nasze młode przysły. Oj, jest gorzołka. Obrządziliśmy dobytek, do wieczora będzie spokój. No nie mam czasu zajrzeć, coś dobrze prosiątkom dała. Żeby tą się nie daj włosy nie pochorowały. Skakowo! Marysia wie jak na to robić młode prosiątka, nie musisz tak kontrolować. Marysiu, a zaglądałaś do obory, jak też tak przyjechali od ślubu? Zaglądałam. Oj, to będzie ci się dobytek chował. Marysiu, pilno, żeby krowa znów nie dostała zapalonie. No, na zapalonie to jest sposób, trzeba narwać sące lei, naparzyć, posmarować w niej i zaraz przejdzie. Nie godoj ta o zapalonia. Dziś poprawimy. Trzeba się weselić, żeby młodą w życiu było wesoło. Będzie wesoło, suj muzykanty. O, by se to minstrumenta postawka, dom se postawka. A wy chodź ta tutaj do stołu, żeby coś przekusić. Tylko przyjdź ta tutaj. Panie młody nas, chodź i ty do nas. Chodzę do nas z Butelecku, pocąstuj nas gorzołecku, panie młody nas. Fronek,
Ty masz lekko rękę na lewo. Zapraszam wszystkich gości do stołu. Ale moment. Nie to nie lej, bo nie piją. Baba jak pieca boi się wypić. No i zlej oczy pinko. Nie tyż troszeczkę. Wózku, ty byś chciała tylko troszeczkę? Wleję ci cały. Musisz wypić do dna. Za pomyślność młodych. Mnie ty zwlej, pełniutki, nie załuj. Ja przez nojaszka też mam obowiązek wypić. A będzie im się wiodło, bo dzień weselny to miały słoneczny. Mówił, że jaki dzień ślubny, takie i życie. Ale rana było zachmurzone i łzy. To pewno Marysia lubiała przypolunki. No mówi, że jak młodo lubię przypolunki, to i w dzień wesela siąpi. Ale Marysi Jaśkowi zaro zaświeciło słoneczko. Przez ty. Co ty nie zapomniał? A jedna flaska. Ale co, jeszcze tu. Tu jeszcze. Jeszcze tu, Franek. Znoś, później doleję. Zdrowie naszych młodych! Niech ją się wiedzie! A nasz pan młody niech ją znów będzie, jak my ją znamy, tak bywą będzie. Za zdrowie jego i córki jego, wypiją, wypiją do dna samego. Ładnie przebiegało, oprócz awantury przy bromie. To czego? Targowaliście się długo i Jaśka nie wpustaliście? No. Jo dawałam porządny wykup. Dwie flaski. Za mało. Brama była tak paradna, że ja sama tyle sztuzecek do niej nawiązałam. Ale zanim do młody dojechaliśmy, to Franek musiał aż przy bramę wykupić. O. Bo Marysia to dziwuska nie byle jako i kawalery Jaśkowi stawiały bramy na przeszkodę. A Jasiek to co, kiepski? Sroce z podłogu na wyskoczył? Cicho, nie przemówi, oj Jasiu. Mieliśmy jeszcze spory wykup w zapasie, ale kunie skoczyły i bromo rozerwały. Poprzewracały drużbów tych, co stojały przy bramie. I za co nasza awantura? Co godota, co godota? Godaju, że kawalery biły się o was wnuczko. Nikt się nie bił. Ja wszystkich pogodziłam. Błogosławieństwo młodych przebiegło w spokoju. Dobrze się, Pronek, spisałeś jako mój starszy drużba. Polewaj, Pranek, polewaj.
A bo jeden kieliszeczek ledwo trafił do kieliszeczek. Jak wypija drugi taki, to przeczyści pewnie plaki. Zagroj, że muzyku, zagroj, że ospały, a bo myślę nogi bardzo rozbrykały, a bo myślę nogi bardzo rozbrykały. Śpiwoj! Jestem sobie panienecka, ustroję się jak lalecka, pójdę sobie na wesele, a to jest chłopaku wiele. Pójdę sobie na wesele, a to jest chłopaku wiele. Na jednego spojrzę oczą, a drugiego stuknę bocka. Trzecim pójdę na kowiaka, a czwartą do buziaka. Z czwartą pójdę krakowiaka. Będę rozmawiała, z szóstą będę tańcowała, a jak przyjdzie co do czego, wybiorę Wojtusia mego. A jak przyjdzie co do czego, wybiorę Wojtusia mego. Zagroj muzyką to perka! Niech swachny i druhny się rozrusają! Wypijemy zdrowie po raz drugi. Wszyscy mają zdrowie młody. Stolar. Ale dobro. Ale co stój, ta się co mozeta, kasonku, kiełbasy, wódzką. Popijaj tak kwasą chlebową. Albo lemoniadę. Zosia, przynieś lemoniadę. Przynieś, gdzie ona jest? Oj, długo będziemy wspominać wesele i ocepiny na nią. Przy ocepinach śpiwo się dużo pieśni takich obrzędowych do gości, żeby nie załowały młodo. Doj ta zeji na bursztyny, żeby miała ładne syny. Doj ta zeji na niecórki, żeby miała ładne córki. Józefowo i Hela ochrypły od śpiwonia. Przy ocepinach nie wolno żadnej należnej pieśni minąć, a zacyno się od taki, żeby młodo miała przycynek do ukrycia. Chowała się w kumorze.
Ale joju znalosom. Przyprowadziłam i posadziłam na dzizy, bo my z fachny tak kozały. Sadzą się na dzizy, żeby była dobru gospodyniu, żeby i chlip rósł. Żeby była płodno, żeby i się wszystko mnożyło, i dzieci, i dobytek. Jak młodo siedzi na dzizy, to śpiwo się pieśnią Pawiu. Mnie ona bardzo się podoba, zaśpiewajmy ją teraz. Za stodołą zielona murawa, zielona murawa, pasła Mary. Prześlicznego prawia pasła Mary, prześlicznego prawia. Pasła, pasła i do domu gnała, i do domu gnała, ślicznie piąknie. Pawiowi śpiewała, ślicznie piąknie, Pawiowi śpiewała. Trąciła go skrzydełko niechcący, skrzydełko niechcący, par poleciał. Do domu krzycący, par poleciał, do domu krzycący. Ona za nią, a Zesia zmęczyła, a Zesia zmęczyła. Suko wody, by się obchodziła, suko wody, by się obchodziła. Wyszedł do nich prześliczny młodzieniec, prześliczny młodzieniec. Tady Maryś, do wody gościniec, tady Maryś, do wody gościniec. A cóż ci to do gościńca me? Była ubogo sirota, ubogo sirota, nie miałabyś wionecka ze złota, nie miałabyś wionecka ze złota. Zakwito różamy, mój wionecek, zakwito różamy. Ale wesele, ale wesele nie może się obyć bez pieśni o chmielu, prawda, Hela, tak śpiewamy? Prawda. Potycka nie los, nie robił ty byś spłonionek nie wiosł. O chmielu, o nieboże, w los na dysko wyśni moze, o chmielu, nieboże. O chmielu, o nieboże, w los na dysko wyśni moze, o chmielu, nieboże. Jak przyszedł czas składania prezentów, było bardzo zadowolono, że zaczęliś ta śpiewać ode mnie. No przecież zaczyna się od krzesni. Nieważne, kto pierwszy, a kto drugi. Tylko ważne, ile kto do nacepiec. Nie jeden może by nic nie dał, gdyby go nie wywołać.
Na początku śpiewa się ogólnie, do wszystkich. Spuszcza się nasze goście, spuszcza się, spuszcza się. Panie młody, na serce, spuszcza się, spuszcza się. Na wesele prosili, prosili, żebyś ta się na cymece złożyli, złożyli. Trzeba im dać, nie żałować, na cymece podarować. A gdy nie przychodzą, to się ich kolejno wywołuje. A drózbą się tak śpiwo. A ty drózbo, ty w koszuli, moz pieniądze, moz batuli. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. A swatom tak się śpiwa. A ty swacie, ty w kożuchu, moz pieniędzy za pazuchu. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. Albo jeszcze inaczej. A ty swacie, ty kudłaty, doj pieniądze, bądź bogaty. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. Mota i dać, to i dojta, pokój tak się nie chowojta. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. Rada, nie rada. Musiał coś położyć na talerz pod chustecką. A, do swachon i druchon tysu przyśpiwki. A wy swachny coś piwota, a na cepek to nie dota. Trzeba i dać, nie żałować, na cepek podarować. A te goście stoją w sieni, bo nie mają nic w kieszeni. Trzeba i dać, nie żałować, na cypecek podarować. Trzeba tak śpiewać, aby nikogo nie urazić. Ale było wesoło, jak drużby przynosiły koguty, kury, a nawet owieczki i cielutko. Drużby tak się wygłupiają. Na jedną weselo to nawet przyprowadziły do izby małą żrebicką. Prawda, tak było. Nie będę się chwalić, ale i oka z domu umie przyśpiwać. I mnieście nie darowali. Musiałam tupnąć nogu po pieniądze pod podłogu. Dobrze, tupałeś i w końcu z Marysiu i ocepinową talerzą. A jak nim rzuciłeś, to rozsypał się w drobny mak. Mocno rzucałam, na stąście młodych. Pranek, jesteś za to wdzięczny z Jasią. Żeby wuma się układało w życiu, bez kłótni i sprzyczek. A ciekawo jestem, kto będzie kom rządził. Jasiu, Marysiu, co na tobu? Marysiu, a zarzucałaś Kasiwelu na jaśkowe nogi, jak klęcały w kościele przed ołtarzem? Zarzucałam 3 razy, ale zaraz ją Franek zrzucał. Oj, mądrześ Franek robił. To chłop powinien rządzić. Ja też tak myślę, ze chłop, nie kobieta. Źle Franek mówisz, jak mąż nie słucha swojej żony, źle na tom wychodzi. A widzieliś tak to, kogo obrócił, jak po ślubie odchodziły od ołtarza? Mnie się przypomina, że Jasiek Marysia nie będzie musiała robić tak, jak i kozę. A mnie się widzi, że było odwrotnie. My od ołtarza obróciliśmy się w jednym czasie, ale każdy w swoją stronę. Oj, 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 to niedobrze. Bo każde będzie robiło swoje i nie patrzyło jedno na drugie. Ja bym nie patrzył na Marysia? Ja będę jej słuchał, bo to dla niej dobre. Oj, nie jeden obiecuje, a później robi Bóg wie co. Posłuchaj przyśpiwki od krzocka do krzocka. Hela, zaczynaj!
Marysiu się malować, bo będzie musiała dzieci chować. Wspomnij dobrą swoją, zapłacę znad swą dolu. Będzie z Marysiu trzeba rumbać, bo będzie siosą mu ociołumać. Wspomnij dobro swoją, zapłacę znad swu dolu. Zapłacę znad swu dolu. Nie bił? No, jak kobieta zasłuży, to powinna dostać. Powiadają, że jak chłop kobiety nie bije, to wątroba w nim gnije. Ale jest całkiem odwrotnie. Jak kobieta chłopa nie bije, to wątroba w nim gnije. Co wy mówita? W małżeństwie nie powinno być bicia. Posprzeczać się czasami mocno, ale bez biciu. Do małżeństwa to lepiej się nie wtrącać. Bo kłócą się i same pogodzą, jak nie zarnia to w nocy. Sumorkowo, ale nie rozkobity, ty zdokucaju chłopów. Józefowo na weselu śpiwali o to. Jak to dobrze z uną tą, które mąców mają, zaprzągają do wozu i jadą do gaju. Załaduje cały wóz, co ma na nią siuncie. Jo, jo, mącu mój, odpoczynek będzie. Przyjechali do domu, Sylwatki mu dała, a on sobie zapłakał, poszedł do sąsiada. Oj kumie, oj słowa bałumie! Cicho kumie, nie gadajcie, jeszcze gorsza umie. No co zrobić? Kozałamy kury paść i kapusto siekać. Kury jaja pokupi, musiało uciekać. Ona do mnie mówi, ty stary pierniku, jak się nie poprawisz, zobno się w kurniku. No to bity. Ale zobniesz mnie w kurniku, to jest zuna bajka, ale cię ostrzegam, zejmiesz mnie z jajka. Zobniesz mnie w kurniku, to jest zuna bajka, ale cię ostrzegam, zejmiesz mnie z jajka. Ty będziesz dla mnie taka ostra? Gdzie bym śmiała? Niech tylko spróbuję, to za rok będzie miała ze mną docenioną. Swatowo, nie bijcie tak hardo do nasy Marysi. Jo, Jaśkowi krzywdy nie dum zrobi. A jo, Marysi? No to się spróbuję. To się próbuj, przychodź. Wypijmy teraz za zgodę w rodzinie i pomyślność w gospodarstwie. Ola Boga, całkiem zapomniałam. Nagotowałam kapusty, jak na tmiąco smakuje za mało karka pani i buba nie postawiłam na stół. No to wypijemy teraz za zdrowie gospodyni. Kiedy Boga nam pozwala i kutuja mu czas, i my zdrowie gospodyni, co kosztuje nas.
Pijmy zdrowie gospodyni, co kosztuje nas. Zdrowie gospodyni! Zapłać, mota, whisky! Łagupę, siągojta, siągojta, nic na kapustę, nic na. Próbujemy tej kapusty, jak Jagna nagotowała. Proszę, postacie! Dobro, schatowa, wasze zdrowie, żebyście byli zadowolone z nasze córki. Marysiu, no, schatowa, jak będzie się starać, to się zadowolią. A teraz chodźcie, Marysiu, żądajcie do kapusty. Dobro, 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 kapusty. Dobrze, jak na kapuchnę nagotowała. Jonka, będzie łatwiej Jaśkowi gospodarzyć, bo teścio mu doradzi. Tu nie o doradę chodzi, tylko o pomoc. Jak trzeba będzie pomóc, to pomożemy. Ale i dorada w gospodarstwie jest też bardzo ważna. Wypijmy zdrowie Marysi ojców. Wypijamy i niech ją sierocu wnuki. Jak nasze zdrowie i za wnuki, to ja stawiam floską. O, przydo się, bo już nie ma co naloć, tylko lemoniada została. Aniu, nie wypada pić w zdrowie przyszłych dziadków. Nie tylko przyszłych dziadków, ale i przyszłych prababki. Co mówisz? Bo daj, że zostaniecie prababku. O, daj Boże. Joże, co ją pierwszego chłopoka? Niech będzie, bo nazwisko chłopoka nie przepadnie. A i dziewczynki też niech się rodzą, będą matce pomagać. Powiadają, że jak chłop gorący, to rodzą się syny, a jak kobita, to dziwuski. Jasiek! Niełatwo ci teraz sprostać małżońskim obowiązkom. Dużo roboty, ciąsko. Nie martw się o niego, poradzi sobie. Ale jakoś teraz tak się zaprasował. No chwilę się łozonił, a już nóg się skrzywił. Martwi się o dzieci, co mi będzie zywił. Martwi się o dzieci, co mi będzie zywił. Przeleciała wruna i do tego czarna na takie śpi, bo nie łoguna zadarła. Zła cyganka przerwie zbierała hotowki i wypiął na tyłek na takie śpiwoki. Była staro baba, nie miała rozumu, chciałaby zaśpiewać, nie widzę co i kumu. Dziurę w piecu zamknąć. Nie śpiwoj, ty cornoło, wiecko, bo i odlało wiecki, to mój worek siecki. Nie śpiwoj, nie śpiwoj, bo się naśpiwała, obetrzyj se nosa, bo się zasmarkała. Zamknij żelazno kłótecku.
nad polą, nad lasem gołąbki leciały, gdy się lepił odzeń, boś kawaler stary. No baczta, no dwie na jednego. Ja i sama bym ci dała radę. Dojcie spokój, po dziś nie wesele. Jest to, a za potomstwo nie wypijmy. A śpiwać darmo boli gardło. To ważny toast, ja po rolach na wnuka cekałą, ale u niektórych teraz już niedługo po ślubie. No, bo te rajce panny to nie umiał Janka do ślubu donosić. Jakby moja córka tak zrobiła, to bym ją już z domu wygnała. Marysiu, a ty czego tak pobladłaś? Jakoś mi tak słabo, niedobrze. Marysiu, no przecież nic nie piłaś. Co się stało? Jasiu, coś Marysiu. Prowadź na ślizę powietrze, bo nam zemdleje. Co słabo i niedobrze? To musi zastąpiła. I to przed ślubą. A nie mówiło wuma, że te rajce ponny wstydu nie mają? Oj, susiadko, susiadko, co ty od życia chcesz? Najpierw mówiłaś, że znowu drobno, niezdatno do rodzenia dzieci, a teraz się denerwuje, że wnukcy, wnuczka może wcześniej przyjdą na świat. Taki wstyd, taki wstyd. A jakby było inaczej? Jak znowu moteściowy dogodzić? No, a jakby było inaczej? No jaki to kłopot? Oj, taki wstyd, taki wstyd. Mówił, że ład przybytku głowa nie boli. Kasiu, idziewa dziś na paknące siodło. Ja już głozy nie wytrzymam. Wszyscy mają, a ja nie. Oj, Franek, Franek. Mówię poważnie. Od dawna my się podoba. Powiedz tak, jest i dodawać na zapowiedzi. Kasiu, nie ociągaj się, bo ci Franka odbije. I zostanie starą panną, a widzę bez chłopa bida. Maćka mi dać, maćka mi dać, bo bym chciała z maćką igrać. Jak ją maćka nie dostanę, rozbiję se łeb po ścianę. Łeb po ścianę, tyłek chłopiec, potrzebny ci krzepki chłopiec. Już graju, już graju. Babciu, zaraz będę grać. Już Marysi przeszło. Przemęcyła się i tak osłabła. Przemęcyła się, no nie wiadomo, przyjdą. No przyjdą się, przemęcyła, jak nic nie robiła. Dzień pracowała, a w nocy nie dospała. I tak się stało. Swatowo, będzie dobrze. Zapiszemy na Rysi 6 morgów i będziemy we wszystkim pomagać. O, jak będzie 6 morgów, to jo, to będzie dobrze. Tylko, będzie dobrze. No, tylko młody musi wiedzieć, że zawsze musi być po mojemu. Po mojemu. E, muzyko, graj polko. Niech wiedzą, niech sobie tu potencują, a później wszystko opowiadają, jakie ją poprawiny synowie wyprawiło. O, wyprawiliście. Graj muzyko.
proszę Państwa, wystąpił przed Państwem zespół teatralno-obrzędowy Kalina z Markuszowa. Od Państwa lewej Marek Jaszczewski jako muzykant, Paweł Abramek i aktorzy pani Henia Chaba, najstarsza aktorka pani Basia Serewa, pani Teresa Kamińska, Teresa Woch, małżeństwo Krystyna i Tadeusz Hancowie, szefowa Stowarzyszenia Kobiet Aktywnych pani Teresa Nowaczyk, pan młody i pani młoda Paweł Łowczak oraz Emilka Wójtowicz, Paweł Wójtowicz, Agnieszka Struska, Elżbieta Woch, Helena Opolska, Paulina Łowczak, Urszula Firlej, Antonina Opolska i pani Elżbieta Wójtowicz. Brawo, proszę Państwa, chyba w pełni zasłużone, prawda?